Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir é kontantman dan kèr ke mi rotrouv azot atèr-la pou se soté de por o brèd. Nou lavé déza fé sa o tou débu, mé se soté de brèd la, nou la amélior in ti pé, sirtou pou la kalité d'imaz o tou débu ke nou lavé fé lémision. Va falloir anou de la viann de por, ou sinon sa, zot i pé itilizé dé krevèt si zot i manz pa de por, in, ou ot viann, la poin sousi, zot i prosèd kaziman de la mèm fason. Alor, nou mèt a frir la viann dan in gran wok. Bien frit ali, in. Lé pa oblizé de fé roz, konm banna i di, ou mèt la viann roz, in, nou fé frit ali zis konm i fo. Kan li la fine frit, nou va azouté lé zoignon. Pou se resèt-la, trè, trè sinp, fasil, va falloir anou du sèl, non, pa de sèl, du poiv, du zinzanm. Le zinzanm lé fakiltatif, lé pa oblizé. Dé zoignon épi de la sos de soja, tou sinpleman, é du brèd chouchine ke zot i pé itilizé. Konm nou mèt pa de sèl, nou va itilizé an ranplasman la sos de soja, ki lé asé salé. Donk nou prosèd konmsa la, nou fé frit bien lé zoignon andan. É apré, nou va azouté le lay, le poiv ékrazé ansanm. Zot lé pa oblizé mèt zinzanm si zot i manz pa de zinzanm. Mé in ti morso de zinzanm lé pa mal kanmèm dan lafèr. Alor, nou fé revenir sa bien konm k'i fo. I fo prann de la viann fré, mé pa de la viann konzélé, parske si zot i pran la viann konzélé, an règ zénéral, i fé in pé dolo dedan. La marmit i doi èt bien sho mèm, mèm, de fason a sézir in pé la viann. É i fo éséyé de prann in morso dan lépol, konmsa la, ou dan léshine, de fason ke le bann morso lé asé tann. Konm zot i voi, mi azout la sos de soja, sétadir isi nou apèl sa du siav, nou azout sa o fur é a mezir par ti kantité, in, de fason a se k'i gingn de la koulèr. I fo pa tro azouté de sos de soja parske sa lé salé, donk i riskab de gat zot pla. Alor, nou fé bien revenir tout, é lé zoignon, le lay, tousala avèk le sèl, avèk le poiv, pardon. I fo bien fé revenir pou pa ke néna le gou lay andan, in. Donk, nou azout, konm zot i voi, o fur é a mezir, dé ti kantité de sos de soja é nou tourn. Bin, kan nou la fini bien, nou voi la koulèr a pé pré konm zot la vi la, nou azout lé brèd andan é nou tourn ali bien konm k'i fo. Alor, lé brèd, sak i fo fèr, sé zis tourné, mèt atèr, an règ zénéral, i lès pa tro, tro, tro kui. La, pou lé bezoin de lémision, bin, nou la fé kui in ti pé. Mé normalman, kan sa fine tourn ali vit fé konmsa, zot i manz sa sho. Alor, sé in pla de rézistans kanmèm, in. Zot i pé manz ali avèk soi du pin, soi zot i pé manzé avèk du ri, é zot i pé mèm fèr in bon kari de poi, de gro poi avèk, ou de poi vèr, du grin, tousala. É si zot i manz piman, zot i pé azouté, zot i pé fèr in sos piman avèk dé zoignon, du piman, du sèl é du zinzanm, oubien sa, du konbava. Voilà pou se resèt trè, trè sinp a fèr. Nou lavé déza fé la resèt, mé donk, mi mont azot ke mèm avèk le tan, bin, nou prosèd toujour de la mèm fason é le randu lé kaziman parèy a shak foi. Épi dan la kuizine rényonèz, shak pèrsone néna son manièr, sa fason de fèr. Moin, mi fé konmsa, na dot pèrsone i fé diféraman. Lésansièl, sé kan i mèt dan le pla pou manzé, lé zafèr lé bon. Sé in pla ke lontan, demoun té i fé in ta, koméla osi i fé, mé i fé pa de sèt fason. Banna i azout osi dé karot dedan, i azout kanmèm pa mal zafèr pou pétèt donn in ot gou é de la kantité. Voilà, la resèt la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvo resèt de la kuizine nout péi, La Rényon. Tienbo larg pa, ni artrouv.